Tá dáin amsa faoin trá. Ach a dosach tá cúpla frása le léamhain agus le foghlaim. An seo, an chéad cheann. Cos seáraige nó cos fáraige. Feiceann muid ní lein sé bhún sin ach I gceantar chos áraigin seo déireann muid cos áraige. Chéad cheann eile. Níl scamal sa spéir. Bhí spéir ghláán an. Níor a scamal bean. Meastar an lá go bra mar sin? Is cosúil go rá an lá go bra. Níor a scamal sa spéir. Chéad ceann eile. Bailú sliogáin. Sliogáin amháin, go leor sliogáin, ach má tá tú bailú go leor sliogáin, déireann tú bailú sliogáin. Sin ceann deire. I lapadíl san uisce. Cad a chiallaí na focail sin? I lapadíl. Sin nuair a shiúlann tú thart san uisce. Beidir nachfuil de chola chnáfa in dhéanach leat, mar sin bannaí tú ghuiite chud stocaíos de bróga agus filiann tú suas tar hausair agus bíonn tú siúl thart san uisce. I lapadíl. Nis. I léith muid an dáin inis. Agus breanú muid a bhfuil muid an an na frásaí sin a amsú sa dáin. Lá ag trá. Tá an ghrian I tainmh. Níl scamal sa spéir. Lín cosseáraige. An chláán go léir. Wachtú frás bin sin chonig mu níos túisce? An wa, níl scamal sa spéir agus cosseáraige. Cén sort lá bhí an? Lá bra bhí an. Bhín ghrian I tainmh. Tá an ghrian I tainmh. Níl scamal sa spéir. Lá bra brothalach a bhí an. Agus cé tá go leir a trá? An chláán go léir, iontach. Cuinneó muid éireann. Spád agus bucead. Gaine agus portáin. I lapadíl san uisce sa bailú sliogáin. Wachtú frása bin sin a chonig mu níos túisce? I lapadíl san uisce, an wa. I bailú sliogáin chomá. Nis tá go leor ar siúlann sin ar a trá acab. Spád agus bucead, gaine agus portáin. Sprís san gaine, I díreoidh portáin. I lapadíl san uisce sa bailú sliogáin. Lá an rathach ar a trá. An versa deire. Tá an ghrian na tainmh, níl scamal sa spéir, lín cosseáraige. Brostaigí orí go léir. Nis. Tá sé sin achos sé géad versa nach bhfuil. Agus chonig muid níl scamal sa spéir a ríist, agus chonig muid cosseáraige ríist. Ach bhí líne ó bháin difriúil. Cén líne? Mathú. Brostaigí orí go léir. Dunaigí deifir. Brosta ort den bháin, ach brostaigí orí. Níos mó ná den bháin. Mas tú ce leis bhfuil a fille caint? Leis an gláán ar fad, iontach. Mas tú léimid fríd ón tús le chéile? Dúirt cúnagam. Lá ag trá. Tá an ghrian na tainmh, níl scamal sa spéir, lín cosseáraige. An chláán go léir. Spád agus bucead, gaine agus portáin. I lapadíl san uisce sa bailú sliogáin. Tá an ghrian na tainmh, níl scamal sa spéir, lín cosseáraige. Brostaigí orí go léir. Iontach tá sé léitein.